Audio Jungle. Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. West Bengal ahavar along bangpho osomar atum ghonta 24 angbong adenovirus akeso pen apran kedam nang. Lasonsi West Bengal along kedo prekjam prekjam hospital along bangpho osomar atum chethe kevangno akeso mate adenovirus pen ajok apran dam nanglo. Lapen halapu okpran kelang asai kam pen kapachinipon ateng ke bangpho osomar atum ke adenovirus akeso pensi apran dam nanglo pusi pachinipon. Lapen doctor pen kepachinipon ateng ke lapu henlo osomar atum aphan kelang kelana akenangsot athe ningkan 5 pen aber atum ke kachi-un joi muchot. La 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar Dokhora Bey arong kedai Tiharu Bosti along dhaba kimi kangpupon. Pinpur me hako ahut ke beha bepar anta bang parok akhei atumsi keklem. Bonta non akai ke Karbi atum ta methang akeng pen kacharjapji lapen hemrit kachelang aphan beha anat kachihungdun thek ke ning arong meme. Lasonsi Hari Kari Dhaba kangpupon Arun Tokbi, Longdili Terang lapen ajirpo atum charapet pensi bangso dhaba parjapponlo. Labangso adhaba along prekjam prekjam kecho kejun ason amung longponji. Jasemet, ok an, phak ok ki-up, phak ok karnu, phak ok karnu pakrengsoi, kiphi, vo ok ki-up, vo ok karnu, lapen prekjam prekjam ahormu pen chopon longji. Lapen kephang ok apor ahut ke lang kangsam longponji, hanthor alang, thoithe bonghom alang, theso pen kesor alang haihui sitame labangso adhaba along longpon ikji pusi ahemphu pen nangpachinidun. Anparta home delivery mate akenangsot le pute hem anta thondamkok avarsai ta piponji puta nangpachinidun. Lapen birthday mate mahang kethek arni katalon ahut mei meeting kepamanpon ahut ason sita birta pilote sikdang piponji puta birta nangpachinidunthu. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Hari Kari Dhaba piponlo, adim lake Dokhora Pothar Nilip, Chokihola area along piponlo. Ladak nanglitum kecho ahormu longponji, him lapen chicken ason ason, chicken chilli, chicken dry fry, pork dry fry, chicken chow, pork chow, pork momo, chicken momo, lahai nanglitum longponji. Lapen nanglitum home delivery avarsai sitame long-ikponji. Lapen ladak nanglitum nangponte iknon, long-ikponpo. Lapen lang kangsam, pek juice, lapen avarsai ta do ma? Lang kangsam atum ta doji, nanglitum juice amokha, lime juice, lapen pineapple juice, watermelon juice, lahaihui longponji. Ason aga season season a juice nanglitum longponji. Karikol nangtum konat pen kevan do ma? Karikol nelitum kevan ke dak area isi ma, la area pen mati. Lapu-an la kaselam thek, labangso karikol konat kecharli dam do ma heloving ason? Charli dam alangli, charli dam lake lahenlo. Meghalaya, Shillong adim along charlilo, lapen puang pulo alangli Nagaland ahavar, Dimapur, lapen Kohima, alangli ladak charlilo. Dak pen nangcharlidet pen along kaprek nangklemlo ma? Lapen klemdet pen ako methang adim Karbi Anglong district si klem nang. Ke non, non abangke dak ko sitting thul. Oh. Chinthong Langtuk apam along arphek kenam kachetonte aputhak bepar keklem atum aning kangsamsi chepaklang. Non malom inglong mate Amri Chinthong ajo arphek kenam aputhak kachetonte huri sai. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong Langtuk apam along arphek kejor mate beha bepar keklem angbong kachetonte ajok ning kangsamsi chepaklang. Chinthong along kaike keklemver mate aningkanvang beha bepar keklem abangphu atum lamklar kepaklangpon. Arphek beha bepar keklem abangphu bangphi atum aning kangsamsi nangkok atheke kaike kenamver lapen angtan pen kevang beha bepar nangkeklem atum pen anam mate ador kachetonte ajok beha bepar keklem atum manghu mangram ason nangmandetlo. Lasonsi Amri Chinthong beha bepar keklem abangphu bangphi atum ahin pen kepachinipon ke madule namji pusitame anam abangke isivet nangji pusi rat aphan pachinipon. Lasonsi kevangji Therepon niphai 7 pen niphai 14 arni an arphek nampon longle. niphai 7 pen 14 an irui an arphek kenam atum aphan kangkirpon, labangso angbong jongsi komatne namdet pulotangte 5000 adai pinangji pusi beha keklem atum aphan pachinipon. Kila pu-enlo, athe jaru itum ha komatne inglong aso atum abangke jaru katiki pen loksi osomar aphan kapapur he, lapen keso kun-e pen danglok sitame itum la jaru lapen hanso kachiki ajoine pensi itum keso kereng inglong aso atum. Sitame non neli kaningje dam kangtung abangke, ahokpet abangke mohol atum aphan abang neli asapso kachiningri kangtung lahenlo. Athe council pen sitame itum aphan la inglong aso kachotiki arphek amohol along abangke a tax kerung abang netum aphan the-ongchot. Athe pining abangke per kg along netum aphan 7 rupees nangkerung abangke netum ke labangke ketun-e abangsi netum kethepik hangjanglo. Athe labangso alam abangke netum council, CM pen danglok MP atum an sitame labangso alam abangke nangtum kachingvai netum aphan a rate nangpekom aphan netum chiningri ingtung. Lasi labangso aketu abangke netum rong asor aphan lo ma kapangreng ne, mate council aphan ma netum ta labangso adai kipi ne. Labangsi netum kamatha abangke council abangke netum ahokpet abangke netum rong aso aphan nanghon pen la mohol a tax abang netum aphan nangpekom aphansi neli chiningri-iklo. Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung Dherola Tokbi arong football kapathu kepangchengpon. Lasonsi Therepo niphai 7 arni Lakhaing Karapho Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung Dherola Tokbi arong along football kapathu kepangchengpon. Bangso football kepathu kepangchengpon kedamtang 2017 pensi chengponlo. Lasonsi pining an ningkan 7 an nangplengponlo. Lapen meiphu Ronjit Singnar pen pherangke athengno nangkethandun ke nelitum angsong an football kepathu kepaledunji aphanta kachisik ding pensi dolo. Lapen nelitum Duarbagori Dolamara along an pusitame football kepathu paledunlo. Lapen ke nelitum angsong an kepathudun longji aphan pusitame arleng kethe atum pen nangkacherapdunji aphan sitame choningripon. Lapen ke pining 2023 aningkan nelitum football kepathu along tangka nangkacherapdun abangphu Duarbagori constituency pen Sar Mukrang Terang sitame nangcherapdunlo. Lasi lapuson nelitum aphan nangkacherapdun apot choro parpiklo lapen APHLC atum pen pusitame nangcherapdunlo lapen Tarapung BJP local committee atum pusitame nangcherapdunlo. Lasi nelitum aphan lapuson nangkacherapdun thek atum aphan choro parpiklo lapen mo kevangji aningkan sitame kepathu pedoponthuji, lasi komatne abangphu jongsi nelitum along nangkejoindunji ninghang abang do pulotangte nangjoindun tame puta pherangke athengno ningjepon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News.